Paamiuni annilaarnartumik pisoqarpoq. Angummi aalakoortoq Paamiuni arfininngormat unnulersoq aallaasersorpoq. Innuttaasullu akulerupput sisamaallutillu pinerluttuliortoq ornillugu. Inuttoq aallaatigeriarlugu aneriarlugu itertippara politiinullu sianerluni. Perorsaasut tallimanngormat akerliussutsimik takutitsineriniit aamma nutaarsiassiissaagut. Ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Paamiuni arfininngormat unnulersoq annilaarnartumik pisoqarpoq. Angummi aalakoortoq Paamiuni arfininngormat unnulersoq aallaasersorpoq. Inuinnarnillu tigusarineqarluni. Angut pineqartoq inuinnarnit tigusarineqartoq ulluni 25-ni maanna tigummigallarneqassasoq Kalaallit Nunaata Politiivinit KNR-imut ilisimatitsissutigaat. Politiets Vagtcentral, det er Søren. Hvad kan vi hjælpe med? Kalaallit Nunaanni Politiit nalunaaqutaq arferngup qaangerlugu tanneq pingasunngulersoq Paamiunit unnerluummik tigusaqarput. Paamiunilu politiit marluk pisoq misissorniarlugu ornigupput, angullu aalakoortoq aallaasersortoq paasillugu. Angut taanna politiinut ulorianartorsiortitsimmat politiit aqqusineq matugallartariaqarsimavaat. Angut Quimiit anivoq sakkutuunut politiinullu seqqortarsinnaalluni nillialluni. Aamma politiit marluk oqaluunnerini seqqorpaluk tusaavarput. Politiinut umersimanersoq silaannarmulluunniit seqqorsimanersoq naluarput. Taama pisoqareersoq politiit pinasuartumik orniguttartui arfinillit Nuummiit Paamiuliartinneqarput. Når man har med en farlig gerningsmand at gøre, som han var, fordi han havde skudt rundt og Pinerluttoq ulorianarmat sumullu tamaanga aallaasaqattaarmat inunnullu allanut seqqussalluni oqaatigimmagu politiit marluk pisumut iliuuseqarnissaminnik ikiorneqartariaqarput. Taama pisoqartillugu immikkut ilinniarsimasunik pisariaqartitsisoqartarpoq, taakkulu ajoraluartumik tamarmik Nuummiillutik. Paamiuni nuissat appasippallaarnerat peqqutaalluni qulimiguulimmik timmisinnaannginnamik Issittumi sakkutooqarfiup umiarsuaanut Knud Rasmussenimut ilaallutik unnukkut qulinut Nuummit aallarput. Taamalu pisoqarnerani Paamiuni innuttaasut ilaat pisumut orniguttareerput. Tusariarakkamut taakaniikkiarmat qaqqami ornikkat neqitsersortarfimmi kammuttagalikkaratsigu. Aqqaluk Malik Therkelsenimi Nuummi pujortuleeqqani aalisartuusartup pisoq Facebook aqqutigalugu paasereerlugu kammanilu marluinnaallutik pisumut ornigupput. Siullermik igalaaq marseriarlugu peqannginnami matu ammariaralaratsigu sunaaffa qilerseqqagaa isumaqarlutik paarigaa. Tamatta tamakku. Tatamillutik qimaareerlutik tullissaani ammukaqqikkamik sisamaallutik pinerluttuliortoq ornippaat. Tulliani amerlanerullutik ammukariarlutik savimik allinaasaa kipiniarsareriarlutik. Savimmik kivallaarmat aamma bilatsimik aalleqqaariarlutik. Ammarpara bilatsimik sinitsoq aallaatigeriarlugu aneriarlugu itertippara politiinullu sianerluni. Politiinut sianereeramik angerlarsimallutik oqaluttuarpoq. Taamalu Aqqaluk Malik Therkelsenikkut iliuuseqarsimanerat politiinit isumaqatigineqanngilaq. Der er desværre nogle civile borgere, der blandede sig i politiets arbejde, og Aap, tassa innuttaasut politiit sulinerannut ajoraluartumik akuliupput, naak pisumiit peqquneqaraluarlutik, peqquneqarnertik tusarusunnagu aalajangerput nammineerlutillu ammukarlutik. Innuttaasut kikkulluunniit taamaaliortassanngitsut sakkortuumik siunnersorusuppagut imminummi taamaasiornikkut navianartorsiortimmata. Angut aallaasersortoq atorfilimmut suliaminik ingerlataqartumut siorasaarisimasutut, politiinut arlaqartunut ummiussisimasutut, quinullu seqqortarnermini arlalinnik aserorterisutut politiinit unnerluutigineqarpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit Paamiuni pisoq suli misissuiffigineqartoq misissuinerli naammassippat angut pineqartoq eqqartuussaajumaartoq pigaartut pisortaata Mads Lyngep ilanngullugu oqaatigaa. Pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinnut utaqqisut amerlapput. Taamaammat pineqaatissinneqarnikuusut illoqarfinni anginerni misileraaffiusumik elektroniskiusumik singernequteqartitsisinnaaneq Naalakkersuisunit misissorneqarniarpoq. Tamannali arlalinnik suli unammillagassaqartoq illoqarfinnilu minnerni nunaqarfinnilu singernequteqartitsineq piviusunngortinneqarsinnaanera killeqartoq inatsisinut atuutsitsinermut naalakkersuisoq Martha Abelsen allappoq. Elektroniskiusumik singernequtit illoqarfinni minnerni nunaqarfinnilu internetsimut attaveqarluarsinnaasariaqarput. Aammalu singernequteqartitaasut angerlarsimaffinnut pinerluttunik isumaginnittoqarfimmeersunit nakkutilliiartukulasinnaanissaat pisariaqarpoq. Taakkualu saniatigut Danmarkimi angerlarsimaffimmini singernequteqartitaalluni pillagaasup suliffeqarnissaa ilinniartuunissaaluunniit ilaatigut piumasaqaataavoq. Nunatsinnili pineqaatissinneqarsimasut affangajaat aalajangersimasumik angerlarsimaffeqaratillu suliffissaaleqisuupput. Taakkulu amerlanerpaartaat imigassamik ikiaroornartumillu atornerluinermik ajornartorsiuteqartuupput. Kinguaassiuutitigullu atornerluisimasutut pineqaatissinneqarsimasut angerlarsimaffimminni singernequteqartitaalersinnaanngitsut Martha Abelsen ilisimatitsivoq. Inuit pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiilernissaminnut sivisuumik utaqqisut maanna 64-it missaanniipput. Singernequteqartitsisalernermi utaqqisut tunngaviusumik ikilisinneqarnavianngitsut inatsisinut atuutsitsinermut naalakkersuisoq Martha Abelsen aamma nassuiaateqarpoq. Perorsaasut akissarsiatik suliffimmilu atukkatik naammaginagit Inatsisartuni ilaasortanut naalakkersuisunullu tallimanngormat akerliussutsimik takutitsereerlutik tusaaniarneqartutut misigisimapput. Taamaammat aningaasarsiat suliffimmilu atukkat pillugit isumaqatiginninniaqqinnissaminnut isumalluarnerulersimallutik misigisimapput. Inatsisartut ataatsimiittarfiata silataani Nuummi perorsaasut tallimanngormat akerliussutsimik takutitsimmata inuit 400-nit ikinnerunngitsut taamak nilliapput. Akerliussutsimik takutitsisut aningaasaqarnermut naalakkersuisumit oqalugiarfigineqarput. Nersorpassi ulluinnarni sulinermi atukkassi pillugit naammaginnilersimallusi taamatut aqqusinermut allaat naalakkersuisunut Inatsisartunullu apuussisinnaagassi atukkassi pillugit. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq toqqaannanngikkaluamik neriorsuuteqarpoq. Iliuuseqarfigisariaqakkagut kommunit peqatigalugit qimerloortariaqarpagut. Inatsisartuni illuatungiliuttut perorsaasunut ima oqariartuuteqarput. Ukiorparujorujussuarni atukkasi aammalu ilungersuutisi qineqqusaarutitut aammalu politikkikkut timitalerneqanngitsutut inissisimajuarneri naammalerpoq. Politikkerinik taamak oqalugiarfigineqaramik tamanna nunatsinni perorsaasut kattuffianni siulittaasup isumalluarnerulerneranik kinguneqarpoq. Neriuuteqarpugut oqalugiarfigimmatigut, oqaaserisamini tamarmik neriuuteqarlutik oqariartormata naak aningaasaqarnermut naalakkersuisoq taamatoqqissaaq oqariartuuteqanngikkaluartoq. Perorsaasut aningaasarsiatik ilinniartitsisunut inunnillu isumaginninnermi siunnersortinut sanilliullugit ukiumut 90.000 koruunit missaanik nikinganerat aaqqissuteqarfigineqartariaqaraluartoq pingaarnertut oqariartuutigalugu akerliussutsimik takutitsipput. Kisianni apuussissuugut, arsaq naalakkersuisooqatigiinniilerpoq. Assut pisaapparput. Taamaqaaq alloriartariaqalerpugut, nunatta siunissaa aningaasalersortariaqarparput. Mittarfinnut allanullu milliardilikkaanni aningaasaliisinnaagutta taava inulerisut nunattalu siunissaanut toqqammaviliisut aamma aningaasaliiffigisinnaasarput. Perorsaasut aningaasarsiaat sulinermilu atugaat pillugit pisortat isumaqatiginninniartitaanik aqagu naapitsissalluni perorsaasut siulittaasuata oqaatigaa. Tassa isumaqatiginninniartarfimmut aqagu naapeqatiginnissuunga. Tassanngaanniit ingerlariaqqinnissarput isumaqatiginninniarnerit ullut tulliuttut paasinarsitsissuaat. Politikkikkut neriorsuuteqarneq inuiaqatigiinni tusaaneqarpoq. Taamaattumik aamma oqaasiinnaanngitsumik uagut takorusupparput. Perorsaasut tallimanngormat akerliussutsimik takutitsimmata Qaqortumi, Nuummi, Maniitsumi, Sisimiuni, Ilulissani Tasiilamilu akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffiata ICC-p Danmarkip nunanut allanut ministereqarfianut aappaagumut aningaasaliiffigineqarnissaminut 1,5 millioner koruuninik qinnuteqarput. Sermitsiaq AG taama allappoq. Aningaasaliissutissanut qinnutigineqartut ICC-p nunatsinni innuttaasunut Naalagaaffiit Peqatigiit anguniagai aamma kunngeqarfiup Issittumut periusissiassaa nutaaq pillugu paasissutissiinissamut atorneqassapput. Danskit ministereqarfianut qinnuteqarneq ICC-mut nunat takarsianit aningaasaliissutaasartut aappaagu affaannanngortinneqarnissaannut attuumassuteqanngitsut ICC præsidentiata Hjalmar Dahlip oqaatigaa. Aningaasaliissutillu ikilineri pissutaalluni suliniaqatigiiffiup sulineranut eqquissaaq. Sulisoq ataaseq immaqalu marluk suliunnaarsittariaqassavakka avataaniillu siunnersortit atorunnaavillugit, Hjalmar Dahl oqarpoq. Qeqertaaqqat unammiuaarnerat Island Games tuluit qeqertaaraanni Guernseymi aappaagu ingerlanneqartussatut pilersaarutaasoq nunarsuaq tamakkerlugu coronavirusimik tunillaassuunneq peqqutaalluni piffissaligaanngitsumik kinguartinneqarpoq. Timersoqatigiit Kattuffiata GEF-ip tamanna pillugu tusagassiuutinut nalunaaruteqarput. Timersortartuutitsinnut unammersuarnissat ilaat aammaarluni unitsiinnarneqarpoq. Nunatsinni nunanilu allani unamminissat taamaatiinnarneqaannarmata timersortartutta timersorusussuseerunnissaat ernummatigaarput, Timersoqatigiit Kattuffianni siulersuisuni siulittaasoq Nuka Kleemann oqarpoq. Taamaattumik Naalakkersuisunut kissaateqarpoq tunillaassortoqannginnerani nunatta iluani timersornermik unammiuaarnerit ammaanneqassasut. Meerartatta tamarmik peqqissuunissaannik qulakkeerinninnissamik suliniutissat Inuunerittatserimik taaguuteqartinneqartut Naalakkersuisunit marlunngormat saqqummiunneqarput. Meeqqat illersuisuata suleqataaffigisimagamigit qulakkeerneqarmata qujamasuutigai. Ukiulli qulit ingerlaneranni anguniagassatut siunniussat anguneqassappata suliassarpassuaqarnerarpaa. Meeqqat tamarmik inuunerinnissaat. Meeqqat illersuisuata Aviaja Egede Lyngep meeqqat tamarmik peqqissuunissaanik suliniutissatut siunniunneqartut Naalakkersuisuniit saqqummiunneqartut isiginnaarluaqqippai. Tassa isumaqarpunga ukua anguniakkat pisariaqarluinnaqqissaartuusut aamma utaqqeqqissinnaanngitsut. Meeqqat tamarmik peqqissuussappata suliniutissat saqqummiunneqartut aajuku. Meeqqat eqqarsartaatsimikkut peqqissuunissaat, meeqqat inunngorneranniit ullut siulliit tusindit peqqinnartumik aallartinneq, meeqqat peqqissut kiisalu tamarmik meeqqat peroriartornerminni peqqinnartumik inuuneqarnissaat ukiuni tulliuttuni qulini anguniarneqassasut Naalakkersuisuniit saqqummiunneqarput. Sumiginnaaneq assigisaallu pinaveersaartinniassagutsigu pingaaruteqarami innuttaasut tamarmik susassaqartullu akimorlugit tamatta suleqatigiilluta periusissiamik piviusunngortitsinissatsinnut qulakkeerinninnissamut. Uani ukiut qulit pimoorussilluni iliuuseqarusunneq assut neriuffigivara, aamma pisariaqarpoq aamma maannakkut iliuuseqarfigineqartariaqarpoq. Oqartussat. Aviaja Egede Lyngilli meeqqat illersuisuatut sulinermini meeqqat atuarisaat erloqinartut iluarsiniarneqartariaqartut amerlanerat ilisimaarigamiuk suliassarpassuaqarnerarpaa. Tarnik ikiorserneqarnissamut tunngasut uninngalluinnaqqissaarput nunatsinni. Taamaammat taanna Inuunerittatserimi ilaanera tuppallissutigivara. Taannalu aamma immikkut isiginiarpara, aamma malinnaaviginiarpara immikkut. Tamakkuinnaanngillalli. Meeqqat 37 procent nunatsinni maannakkut angerlarsimaffeqartuupput arlaatigut aanngajaarniutinik ajornartorsiorfiusunik. Taassuma saniatigut 20 procent missaani kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorfigineqarnikuunik misiginikuuaat, taakku aamma tarnikkut ikiorserneqartariaqarput. Inuusuttortagulli. Pissutsit ima ingasatsigipput. Inuusuttorpassuit aatsaat imminoriareersimagaangamik aatsaat tarnilerisumik pisinnaasarput assersuutigiinnarlugu. Anguniagassanullu isumalluarpoq. Taamaammat aallartiffissaqartariaqarpugut. Taamaammat aamma neriulluinnaqqissaarpunga una pappiliaatiinnarnagu aamma pimoorussillutik. Ila pimoorussilluni una piviusunngortitsinissaq immikkut qiviarneqassasoq. Nunarpulli tamaat suliniarfigineqassasoq meeqqat illersuisuata pingaaruteqarnerarpaa. Taavalu aamma neriuutigilluinnaqqissaarpara nuna tamakkerlugu. Aamma nunaqarfiit isorliunerusullu aamma uani illoqarfinnitut aamma peqataatinneqartigissasut. 2030-mut meeqqat tamarmik peqqissuunissaannik suliniutissat Inuunerittat 3-mi Peqqissutsimut Naalakkersuisumit Anna Wangenheimimit, Isumaginninnermut Naalakkersuisumit Martha Abelsenimit, Ilinniartitaanermullu Naalakkersuisuugallartumit Karl Frederik Danielsenimit septembarip 22-ani saqqummiunneqarput. Mrs. Trump, accompanied by Judge Amy Coney Barrett and family. USA-p præsidentiata Donald Trumpip Amy Coney Barrett eqqartuussiviit qullersaanni eqqartuussisussatut innersuussani præsidentip illorsuata naatsiiviani ilisaritippaa. Amy Coney Barrett konservativiuvoq, soorlu naartuersissinnaanermut inatsit sukaterneqarnissaa piumasaralugu oqariartuutiginikuuaa. Aallaaseqarsinnaanermullu inatsit sukaterneqarnissaat akerleralugu. Amy Coney Barrett toqqarneqassappat eqqartuussiviit qullersaanni eqqartuussisut qulingiluaasuni arfinillit konservativiussapput. Trumpip toqqagaa Senaatimit maanna misissorneqassaaq. Stand before you today to fulfill one of my highest and most important duties. Eqqartuussisussatut innersuussinerup akuerineqarnissaa ilimanarpoq Senaatimi republikanerit amerlanerussuteqarmata 53-iullutik Demokraatit 47-usut. Tunup Avannaani mittarfik Nerlerit Inaat mittarfeqarfiup nammineerluni ukiup mittarfiatut toqqarpaa. Mittarfeqarfiit pisortaata Henrik Estrupip Nerlerit Inaat ukiup mittarfiatut toqqaanermini sulisut sulisutsialattut nalilerpai. Nerlerit Inaat Tunup Avannaani Ittoqqortoormiit avannaaniippoq. Nersornaasiinermi tunngavilersuutigineqarpoq sulisut unamminartuni nukersorfiusumilu atugaqaraluarlutik tamakkiisumik nammineersinnaassutsimik ingerlatsillaqqinnermillu takutitaqarsimasut mittarfeqarfiit pisortaanerat Henrik Estrup tusagassiuutinut nalunaarummi allappoq. Avinngarusimasutut inissisimaffiup sulisut pisortallu assorsuaq piginnaasaqarlutillu pilersitsiumatuut pisariaqartippai. Arnat angutillu eqqortumik pissuseqartut mittarfimmiittuupput. Nerlerit Inaat Ittoqqortoormiunit Tunup Avannaata sinneranut mittarfituaavoq. Taamaammat mittarfik mittarfeqarfinnut pingaaruteqarpoq, taanna ilaatigut allappoq. Nersornaat mittarfeqarfinnit ukiut tamaasa tunniunneqartarpoq. Nersornaasiinermilu mittarfimmi suliaqarnerup nersorneqarnissaa malugineqartinnissaalu siunertaavoq. Nuummi mittarfik siorna ukiup mittarfiatut toqqarneqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut ataasinngornermi nutaarsiassiissutigerusutagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarsinnaavasi imaluunniit Radioavisimi Qanoruumilu aallakaateriikkagut aasinnaallugit. Silassamik ilimasaarut Mikan Hansenimit saqqummiunneqareerpat aallakaatitassiaq alapernaatsoq aallakaatinneqassaaq. Tassani Samuel Egedep aamma Naleraq Eugeniusip Sydkoreamut alapernaaserlutik angalanerat malinnaavigisinnaassavat. Unnussiorluarisi.